Horas madihita saluhna. Adorak sumarsar hita dot hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Asin roha madihamu doho dame na siya debata amata doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata naga beturpuk jamita di partangyangan di bagasa tikion tarsurak do di pangukapon opat ayat 8-10 sada. Songonom madido. Adong diganu parngulu na opati onom habuk kabung nabi. Namar mata do nasida humaliang doho di bagasan. Dang maradian nasida ariad doho borngin. Madok nabadia do Tuhan debata. Si gom-gom saluhutna naung adokian si parngului nanaingro. Di si dilehon akka parngului hasangapod dohot hamuliaon dohot hamolatehon tuibana nahudul dihabangsai na mangulu rodi saliling-lilingna. Jaloma manukap situa na 20 opati di jolo di nahudul dihabangsai. Di sobama parngulu si saliling-liling nai di piyakko matupal nasida tujolo ni habangsai huhuk madidok. Ali Tuhan debata nami natamado ho majalo hasangapon dohot hamuliaon dohot haguguon ay dito pahodo saluhukna hinorhon nilo manirohamdo ubahim menjadi akai jala tartopa. Ima sahakna. Donga sapor siaon dilehot Tuhan ido pangukapon tu si Johannes ima panurak ni bukuon uju tarbuang ibana di pulau Patmos alani panidangyomna taringot tu Yesus. Buidu taida di bidusada ayat sia. Di pangukaponi di patuduhot Tuhani do tuibana taringot tuaka naneng masa. Jala pangukaponon laos sekaligus don gabi alus tuaka haporsuhon nanyadopan niak kahuriai ditikii. Songonima nang akka haporsuhon nanyadopan niak kahuria di partikiat tasinwaeng doh di tikinarok. Babua dang marujung di hapor suhoni ngulu niak kahuriai. Alai marhite pangukaponi di papatar do hamonangan itu hatai dohot hamonangan niak kana porsia tu Tuhani. Jadi marhite pangukaponi di papos do rohani huriai asa marsihohot sahat tu ujungna manghuton Tuhani. Donga sa porsiaon di ayat 2 di jolo ni turpukon di ida si Johannes do adok sadaha bangsa di Banua Gijang. Jala nama kuduli habangsai ima debata. Dungi di sekeliling ni nahudul di habangsai manang di sekeliling ni debata. Adong mamuse di ida si Johannes akka pardi surgu. Ima 24 tabangsa dohot opak perngulu. Ia na 24 tabangsai, ima inganan mananghudulan ni 24 situa. Marabit nasaksak do nasida, jala martupal seredo diulu nasida. Manghuto na kanapistar ni Bibili, ia na 24 akka situai, ima simbol manang kobaran ni saluhut akka na porsiaidoi. 12 Mei martudu-tudu tusuku manang marga ni bangsa Israel di Padan Narobi. Jala 12 Mei martudu-tudu tusisean ni Tuhan Yesus di Padan Nebaru. Jadi molo didok 24 situa dang na martudu-tudui tutohonan hasituaon songon natatusi di huriyate. Alai namang gobarhon perwakilan ni sudi akan aporsiaidoi. Dungi naupak parngulu manang parngulu naupati marmata torop do nasida di jolo nang dipudina. Adong ma parngului nasumatu singa, adong nasumatu jonggi, adong namarbuhi songo jolma, dungi adong nasumatu pidong Raja Wali na habang. Jala diganu parngulu naupati adong bedo onom habuk kabungna.
Mangihutto nakana pista di bibeli, ia parngulu naupati, ima manggobarhon akka haguguun nadong di gijang, haguguun narong di tano, haguguun narong di toro ni tano, dohot na di bagasan aik. Akka pardisurgui ma nani ida nis Johannes di bagasa turpukon. Donga safor siaon, duk songoni di ida jala di begis Johannes mamuse, akka parngulu naupati mardok tu debata songonon. Nabadia do Tuhan debata. Si gonggom saluhukna nao ngadokian si parngului nanaengro. Songonima aria dohok borngin akka parngulu naupati dang masadi mamuji debata. Artina marhite parngulu naupati digo barhonido sudina sahaguguun nadong dihasyanganon na di tano, na di toro ni tano, na di gijang, dohok na di laut, sudinai rak makatidakon mamuji habadiaw ni debata. Jala ganuk dipuji parngulu naupati debata, Pitor jalodo manukap akka situa na 20 opati di jolo ni debata. Disobba na sida do debata. Parngulu sisa liling-liling nai. Dongi di piakon na sida ma tupal nai. Tujolo ni habang say. Huhuk ma dihatidakon na sida mandok songonong. Ale Tuhan debata nami. Natama doho majalo hasangapon. Dohot hamuliaon. Dohot haguguon. Ay ditok pahodo sa luhukna. Hinorhon ni lomo ni rohamdo. Ubahim majadi akai jala tartokpa. Lapatanna adong pengakuan sian nasida. Pabuah holat debatado natama sisobaon jala natama majalo hasangapon hamuliaon dohot haguguon. Dungi mulu didok nakaning di piakon nasida tupalna manang mahkotana tujulu ni habang sai. Ima manggobarhon adong pamilihono ni diri di bagasan serep ni roha tujulu ni debata. Jala tupal manang mahkota, ima simbol ni keberhasilan, kesuksesan, kehebatan. Saluhu nei di piakon nasida do tujulu ni debata. Ima patuduhon na holat debatado tamasi pujion doho sisobaon. Dada akka tupal manang akka keberhasilane. Songonima namasa disurgui di ida si Johannes marhite pangukapon na diturpukon. Tuduk dosa luhut akka par disurgui marsoba tuadupan ni debata. Jaladang masa di akka par disurgui aria dohok borngin maka tidakon habadiaon hasangapon hamuliaon dohot haguguon ni debata. Jala panidangion ni akka par disurgo na diturpukon. Tudos songon edde pamujion na sida dui tu debata. Lapatanna di idas Johannes do akka par disurgui mangedehon puji-pujian marhite na makatidakon habadiaon hasangapon hamuliaon dohot haguguon ni debata. Donga sa porsiaon ia akka edde puji-pujian dohok parsobaon ni akka par disurgui laos gabi barita na patuguhon pos niroha ni akka huriaidui. Asalan marsihohot mangihutot Tuhani. Adik pe ikum mengadupi haporsuhon ala ni haporsiaon na. Songon akka huria hasahatan ni buku pangkaponon na julu. Artina, nakpe songon na manggugo akka na makasuguhon na porsiai saliling di portibion. Unak pola gabi maddeli. Alay marhite pangkaponi nunga dipatuduhut Tuhani tu si Johannes pabuah saluhu na do akka haguguon na adong dihasyanganon tuduk do sumobba debata. Ima naking naginobahon niya kapag disurgui lumubi naopat parmului jala dakola tuduk alay saluhu na do mengakui habadiaon hasangapon hamuliaon dohot haguguon ni debata.
Jala sian pengakuan na nia dehon nyaka perdisurgui di papotohodo da ngadok kapena gumugu sian haguguun ni Tuhani. Da ngadok kapena sumurung sian hasangapon dohot hamulion ni Tuhani. Artina ima na patuguhon posnyeroha dohot pakirimon ni huriai tu Tuhani. Asa unak sumurut hapor seun nasida atik pemangadopi ragam ni hapor suhon. Alai asa totong nasida masih hohot di Tuhani. Laos pos nyeroha di Tuhani matong, na mangojar ngulu ni huriai. Asa saya maredde, memuji pasangapot Tuhani ganup tiki, songon akka perdisurgui arian doho borngin. Donga sa porsiaon, di pahobbardo turpukon tuminggu kantate. Kantate artina, edeho kamu ma di Jehovah edene baru. Sebab ia telah melakukan perbuatan-perbuatan yang ajaib. Keselamatan telah dikerjakan kepadanya oleh tangan kanannya, oleh lengannya yang kudus. Ima nama rujahan sian pesalmen siap lalu ayat sada. Marhite guarni minggui, disungguri dohita, asata puji debata, marhite akaswara, doh panggulmiton ningulutta. Alanunga di pabait Tuhani akka halongangan, lahu peluahung ngulutta sian hamagoan alani dosei. Taringot tu nama redde, menghiton akka hasil ni penelitian, mace gudang do manfaat ni nama redde tuhahi pason. Isarana, mulu maredde budu gabe membangkitkan semangat, mengusir kepenatan, memberi rasa rileks, mencegah kecemasan, melawan stres, memperlancar sirkulasi darah, meningkatkan daya tahan tubuh. Jala asing ni totu gudang do pera akan manfaat na positif na buih tahilala sendiri sian na maredde. Apalagi ma mulu dipadu edde dohot alat musik lam tabunga bigion. Mulu hissado edde dohot musiki, ulu dohot jari-jari ninau bigisa makulik-kuling di mejai. Menghuton iramani lagu manang iramani musiki. Yesoi gabi dohot pakna hutur-hutur ditorun di meja. Manang akka ekspresi nasing do perupaning. Ala pakorhon ni edde manang musik na binikena. Nuaing dia manang dohono ni turpukot tuhita. Donga sa porsiaon, borha siap paredeon niya kapar di surgo na diturpukon, do guar ni mingguta ima minggu kantate di tikion, di sosohod do tuhita, asa tahatidakon jala taedehom ma puji-pujian tutuhattai. Alai akka ede puji-pujian na taedeho de parmingguon manang dia kapungua pe ba unang ma holan ede nama kuling sabingi. Alai ikon huhu ma dihayati, dihanguluhon, ai marpakorhod doi lahu patuguhon pos nyeroha do pakirimota tutuhani. Dungi pamujota tutuhani daksai hola di suara. Daksai hola suara na merlugu manang suara na maredde rupaning. Alai na sangulutai rodi sude akka tuppal na adong dihita. Ikodoho mai memuji-muji Tuhani. Akka tuppal na nidokna isarana akka keberhasilan, hamoraon, talenta, keahlian, dohot akka natarujumi, nabui membanggakan ngulutta. Sudenai ikodoho ma pelihonota lahu memuji pasangapot tuhattai. Ido hataridan ningulu namar kantate. Artina, ngulutta doho nasa nadong dihita, iko pakyot tamay hobar tulo menirohani Tuhani. Gabi songon edene baru ma akan adong dihitai lahu memuji pasangapot Tuhani. Alatapake hobar tulomo nirohani Tuhan.
Asadang cukup hola suara na merlugui na markantate, ala iko doho do nang ngulutai, gabe kantate tatutuhani. Dibaheni taib dehon, tapuji, jala tapasanga matuhani, marhite suara doho saluhut ngulutta. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam, naong mamakulingi hami, tugu-tugu jala ajari mahami, asa saluhut suara doho ngulunami, gabe ede puji-pujian na tau pasanga pokok. Marhite-hite Tuhan Yesus, martangnya kami. Amin.